Meunyoe bak lagu taeusi geutu tuha dan muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil mustafa wa ala alihi wa ashabihi dzawit tuqa. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi haditsil ukhra, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqa rasulun nabiyul habibul karim. Allahumma in kana qauli hadza mardiyan indaka ya Allah, faftah qulubana wa sam'ana wa absarana wahdina ila siratikal mustaqim. Amin ya rabbal alamin. Buat langkah nyang utama, saban sabe sari geutanyoe tapujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon ucapan geutanyoe, "Alhamdulillah." Mak, sehat? Ayah, apa kabar semua? Sehat? Ka lheueh bu? Kupi ngon rukok nyan cit hana peue tatanyong. Kamoe ureuëng agam. Sagoe blaih nan sehat? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian seulaweuet serta saleuem sabe seunantiasa geutanyoe tameuseulaweuet keu Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam deungon ucapan geutanyoe, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Hadirin wal hadirat, Sidang pendengar ceramah yang dirahmati Allah. Mak, tanyoe na seuréng tameuseulaweuet? Peue seuréng meuseulaweuet atawa seuréng ngon lagu Inul Goyang Ngobor? Beutabiasakan tanyoe seuréng meuseulaweuet. Nyan, watée tajak u blang, taneuk tabu padé, beureukat that-that, tamulai deungon alhamdulillah dan seulaweuet keu Nabi. Nyan watée tatabu bijéh nyan. Watée tatabu bijéh takheun, "Alhamdulillah." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bram tatabu. Meunyoe na doa-doa nyang leubeh teukhusus lom, leubeh afdal. Meunyoe jeuet, meunyoe hana jeuet bahasa Arab Teungku, bahasa Aceh jeuet, adak bahasa Pakistan pih jeuet. Geutanyoe ureuëng Aceh ngon bahasa Aceh laju. Lheueh takheun bismillah, alhamdulillah, seulaweuet keu Nabi, "Ya Allah, nyoe useuha lôn, nyoe useuha hamba, ya Allah. Sebagaimana peurintah Droeneuh, ya Allah, kamoe sebagai hamba berusaha dan kamoe meudoa bak Droeneuh, ya Allah." Bram tatabu, takheun, "Tawakkaltu 'alallah, tawakkaltu 'alallah, tawakkaltu 'alallah, tawakkaltu 'alallah, tawakkaltu 'alallah, tawakkaltu 'alallah, tawakkaltu 'alallah." Peue tapeugah bak Allah? Nyoe useuha lôn, ya Allah, nyang ka lheueh lôn buka useuha jak u blang. Meunyoe tanyoe meuneuheun, ya Allah, nyoe useuha lôn nyang ka lôn buka useuha beurupa neuheun deungon bismillah, alhamdulillah, seulaweuet keu Nabi Allah, keu Nabi Droeneuh, ya Allah. Tawakkaltu, nyoe lôn ka tawakal bak Droeneuh, ya Allah. Makna tawakal ka lôn seurah bak Droeneuh, ya Allah. Makna neubantu kamoe, ya Allah. Lheueh meutabu bijéh nyoe, bék le that tikoh. Nyoe tanyoe kon, tatabu bijéh nyan. Peue takheun? Ladôm si ceumarot. Nanti taeu bijéh, oh, berapa lé bijéh nyoe sép panyang-panyang kah? Pane jeuet geubuet padé teuh hana beureu, nyan kon meutikoh jak, tikoh-tikoh teng ipakat carai. Beuh? Nyan maka tabiasakan deungon meuseulaweuet keu Nabi sallallahu alaihi. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah ala Yasin, ala Yasin. Inoe tadeungoe saboh-saboh grup sapo. Nyoe tadeungoe lé grup nyang ikeue bak teungoh. Ya. Preh-preh geutanyoe blah ureuëng agam, bék bré, bék rugoe agam. Payah tatuka teuk. Salatullah. Sang hanseb grup. Buka nyoe blah uneuen. Salatullah. Latih ureuëng bak teungoh puhan teuma. Awaknyan ikut ramé. Awak kée wakrek ku. Nyai nyoe meugeudhôt teuk, ha, han dhôt ma. Ka tateupeue. Alhamdulillah. Aci buet geutanyoe agam tiga. Bék malée lôn inoe watée. Takot payah tapeubloe aneuk latoh-latoh. Salatullah. Ka jadeh gadôh sang aneuk latoh nyan. Blah wie, taeu soe meunang nyan mangat tabi juara. Salatullah. Nyoe lam até ayah nyang até geutanyoe agam puhan teuma. Awak nyoe dayah. Ma meunyoe dayah kon ureuëng. Peue makna? Sigohlom geutanyoe tatamong dalam dakwah, tanyoe meuseulaweuet keu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi. Alhamdulillah, seumoga neubri beureukah lé Allah untuk gampông geutanyoe. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kampung kami, selamatkanlah masyarakat kami, semua kami di sini, ya Allah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Bék cit panyang that bak seulaweuet, takot payah tawoe poh 3 malam. Jeuet mi tawoe poh 3. Duek jinoe lôn poh 12 lôn beurangkat. Mureueng pungo hai tem dakwah poh 3. Alhamdulillah. Kemudian hana tuwoe takzim penghormatan yang sangat-sangat mulia kepada penghulu para guru, guru besar, guru kita, ulama kita, Abu di Paya Pasi, serta Ummi dan semua keluarga. Juga doa kita bersama, Allah yarhamha, kepada almarhumah Ummi di Paya Pasi yang kaduluan mendahului kita. Amin. Kemudian takzim penghormatan yang mulia kepada gurée geutanyoe bersama Al-Mukarram Abon nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Juga kepada Yang Mulia Walid sebagai pimpinan dayah yang sangat mulia nyoe. Juga yang terhormat Yang Mulia Teungku Keuchik, Yang Mulia Teungku Imum, tuha peuet tuha lapan, tokoh-tokoh nyang na dalam masyarakat geutanyoe, ketua pemuda, dan seluruh para pemuda dan pemudi penerus bangsa. Juga yang sangat terhormat Yang Mulia Kadus, Ketua Dusun, juga yang terhormat Yang Mulia para seluruh dewan guru nyang na di dayah geutanyoe, juga nyang kamoe cinta dan kamoe sayang seluruh santriwan dan santriwati nyang na di dayah teumpat nyang sangat mulia nyoe. Juga ucapan terima kasih kamoe kepada Teungku protokol nyang ka lheueh geuprotokoli ulôn tuan tanyoe. Juga yang terhormat dan ucapan terima kasih kepada Teungku sound system yang juga ka bersusah payah ka neusetel sound dengan begitu bergema dan suara yang enak didengar dan bersih, merdu, tumbus ke dalam lubuk hati sanubari kita semua. Meubuet. Hana neukheun. Juga istimewa takzim penghormatan ulôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat, ayah, ummi, abang, adik, semua kita yang sudah berkeluarga dan yang gohlom, nyang ka lheueh kawen, nyang gohlom kawen, nyang ka lheueh sunat, dan trok nyang gohlom-gohlom sunat. Nyang ikeue nyoe gohlom sunat. Nyoe aneuk kan? Ka lheueh geukoh. Ka lheueh geukoh padé. Ha? Ka lheueh gohlom kan? Gohlom geukoh padé. Meuri bak ai cot-cot mantong. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sigohlom geutanyoe tamong dalam kajian geutanyoe leubeh panyang, terlebih dahulu lôn tuan memperkenalkan diri. Hai bunoe ka lheueh neupeugah lé Abon, di kamoe ka lheueh meuturi awai di Sungoe Raya deh. Bak dayah gurée, sama-sama jameun. Ilôn mantong beu pluek kaca nyoe. Mantong ubeuet Abon, eh? Mantong ubeuet Abon dari jameun ka raya panyang. Beurewok nyan meunyoe hana geukoh-koh tapeusapat ngon beurewok jameun, ka saboh umpang. Man steady Abon bereh. Ya, maka nyoe umi Abon hanjeuet saboh. Hana peuet meulhée. Paleng niet dua, meuhan rugoe ganteng. Mulôn pih nyoe nyang dumnoe hi, karab dua teuh Abon. Hana, seb saboh ilée. Ka meuninggai nyan barô tamita dua. Hadirin yang dirahmati Allah, ulôn tuan berasal dari Peudada Bireuen, Kabupaten Bireuen. Ulôn tuan tuntut ileumé di dayah Lhok Nibong. Seuteulah lôn meununtut tamong dayah di Peudada. Di Peudada tamong bak dayah sambilan jak sikula, umu di bawah 15 thon. Tamat MSN ulôn tuan jak u Lhok Nibong, tahun 2007. 2007 lôn meununtut ileumèe di Lhok Nibong, lôn woe 2019 u Lhoksukon. Jadi jak u Lhok, woe u Lhok lom. Lé Abon geujak u Paya. U Paya inoe watèe geuwoe ka cot. Ulôn tuan u Lhok bandua. Jak beuet u Lhok amdeh kan ka teuteungoh u cot, hana u Lhok cit lom. U Lhoksukon. U Lhoksukon ulôn tuan meukeuluwarga. Jinoe ka lheueh meukeuluwarga hai ka lheueh. Kana sinyak lôn tuan saboh deungon nama Fatimah, Fatimatud Zahra binti Saifullah. Nyan nan aneuk lôn tuan, dan lôn tuan nama Saifullah bin Affan. Ikamoe nan-nan jameun meupakèk. Hana gli watèe deungoe. Jameun gli teuh watèe deungoe Fatimah nyan teunak ayah-ayah nyang boh nan. Keupeue nan kèe Fatimah geuboh. Watèe hôi payah kuculok ulèe lam rok. Nyan jameun. Hai pajan jameun mantong ubit-ubit mak geutanyoe. Meunyoe jinoe ka keuren lom. Fatimah, sabab ka jareueng ideungoe, ka keuren lom boh Fatimah. Aisyah, Khadijah, bila peureulèe Ummi Kalsum. Na lam kawan geutanyoe nyang nan Ummi Kalsum? Meunyoe na, na hadiah. Blah uneuen na nyang nan Ummi Kalsum? Tan. Bak teungoh na Ummi Kalsum. Nyoe keuh si hana peue tatanyong hana. Blah nan na nyang Ummi Kalsum, meunyoe na, na hadiah 1 juta rupiah. Na, alhamdulillah, seulamat péng lôn. Meuhan ka meuramah. Alhamdulillah. Ulôn tuan nibak malam nyoe, nyoe ka hadir di teungoh-teungoh mak mandum. Bila mak deungoe, ayah deungoe, lôn ka woe bak Allah, nyang ulôn harab dari perkenalkan diri nyoe, na doa dari mak. Peue ta doa? Ét tatem kheun, "Allah yarham Teungku Dakwah malam baroesa bak lôn ka geuwoe bak Allah." Tapi beutrok mak, ladôm kheun yarham sagai. Hana geukheun hu, hana geukheun ha. Maka watée takheun lé geutanyoe bunoe, "Allah yarhamha ummi" di PA Pasi. Karena ureuëng inong. Meunyoe lôn tuan, bék pakai ha. Tapakai kon hieng, hu. Keupeue hieng? Meunyoe ureuëng agam pakai hu, "Allah yarhamhu", nyan ka jeuet. Atau taseubut nan langsong, "Allah yarham Teungku Saifullah nyang dakwah bak geutanyoe uroe nyan." Nyan ka SD. Hai ka meuninggai dunia, nyan lôn tuan ka trok, nyan ka trok doa dari masyarakat, masyarakat lôn di sinoe. Alhamdulillah. Mak nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, ulôn tuan trok keunoe malam nyoe kon meujak peurunoe. Peue tapeurunoe, geutanyoe nyang na di sinoe ka abéh malém-malém. Lagée ulôn tuan jak mukat asam malam nyoe, meunyoe ulôn tuan jak peurunoe. Tapi lôn tuan hadir keunoe malam nyoe peurtama silaturahmi deungon saudara-saudara lôn nyang na di sinoe. Nyang keudua, malam nyoe ulôn tuan hanya berbagi peungalaman. Jeuet meunan mi? Meunyoe tabeuet bunoe uroe ka lheueh Abu seumeubeuet, Abu di Paya Pasi Abon na? Bunoe uroe. Abu inoe. Ha. Abu bunoe ka lheueh uroe. Abon pih bunoe uroe ka lheueh. Sak nyoe lom geutarah. Salop-salop, peue lom. Mai lôn tuan nyoe inoe. Nyoe hana duek-duek sagai nyoe, wèk-wèk aki sagai, pane na lom. Mudah-mudahan dengan kehadiran ulôn tuan malam nyoe jeuet keu manfaat untuk kita semua. Amin. Maka lôn